Nidang khawng a i neih ngei loh ahi, i lamet zawh loh Topa thupha, Topa mai le mite mai-ah siangtho kitennate Topan nuamtak hong zatsak khit tak ciangin tuni in ah hun tongno khat zang kik ding hi hang. Tuate sungah Topan thupha hong pia in ah, hih sungah Topan thupha hong pia in ah, veng le paam, sak pan khang pan a kuamah khempeuh hih tawh kisai a it tha pia tate Topan thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Hunte kipat nadingin ah Tedim labu ah 134, 132 i din lam in sa in ah tu lo in ah hunte kipat pan a laizang a tawp dong Topan gualzawhna hong piak nadingin ah hun hapna tawh a zom to hi ni. I din lam in ah la zat 132. Koi lamet khak loh ahi zongin ah, koi kin khak loh ahi zongin, nangmah in tuni-in ah thupha hong pia in ah, zingsang lamin Topa nangmah in na tate siangtho kitennate ahi zongin ah, hun bawlnate sungah Topa nangmah nuamtakin hong suak khit tak ciangin, tuni-in ah Topa nangmah nitak lamah a inn bawl sangah Topa nangmah in hun tawm khat bawl ding ka hih man un ah, hih hun sungah Topa nangmah in hong kigen ding ahi zongin, tek lam pan ahi zongin ah, thapiakna ahi zongin, Topa nangmah tuate sungah na Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Hih hun sungah buaina haksatnate om lo a, nangmah in nuamtakin ah nong ompih ding uh cin, ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap hi, Topa ka Pasian aw. Topa in thu ciangciangah hong tonpih i biak Pasian ah minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Tunte i hunte i ap khit tak ciangin ah, inntek lam pan thu pulak ding thuzaksakna inntek lam hun a pia hi ni. Khat bawl nuam lai ahih manin ah, a sep themte ta le, worship makaite tawh a kipanin ah, amau tengin hong makai in ah, sia tengin ah khat vei hun hong pawlpi ahih manin nakpi takin ah, pawlpi siate le upate khangnote tungah lungdamna ko hang. Hih mun laisan ah hong pai thei ding, ka sap uh a Tuithang pan, Tungzang pan ahi zong, Muallung, Muizawl, Keizang pan ahi zong, Tungsial pan ahi zong, Kawlpi, Tedim pan ahi zongin ah, Khamsing Gial zong, Singlei zong, hi in ah, Tonsim pan zong, Ciau pan zong, hi in ah, mun tampi a kisam hi in ah, khua hoih lohna hang zong hi, hong pai kim thei lo hi. Hi in ah, ahi zongin ah, a pai thei, hiah, khuatung a Keizang Cimpi kut pan ahi zongin, Mualum pan zong pai thei in ah, Tongsial pan zong pai thei in, Muizawl pan zong pai thei in ah, Singlei pan zong pai thei in ah, Gosing zong kisam in ah, pai thei lo in ah, Tungzang Pupi teng zong pai thei in, Tuithang pan zong pai thei in ah, Tedim pan zong pai thei in ah, Kawlpi pan a kim in hong pai thei kei ung in ah, tua teng Topa in ah khual pan tual pan kituahsak in ah, khuasung panin pawlpi kim hi ta leh u le nau, beh le phung, a kuamah peuh tu le ta dongah hong pai kim man un ah, nakpi takin lungdamna lianpi kong ko hi. Tua hi in ah, den a biakinn ah kong gen mah bangin ah, den in ah zong biakinn hong kikhawm te zong in ah hong kikhawm nawn lo zong om kha ding. Ahih manin ah thang zong ah pulak, honkhat pulak khin in, tun bel hong pulak kik ning in ah, hih lai san ah pen, tuni nek ding mopawi sa awngsial khat kigo in ah, voktalpi khat zong kigo in ah, i tanute in hong sepsak, hong buaipih, zingsang nai 3 pek pan hong buaipih, zani zong ganhawlna tawh bang tawh buaipih hi in ah, nisapi in ah, zingsang lam bel khua dam peuhmah, tun nisa peuhmah dan hi in ah, a lum a sa thuak in ah, na hong sepsak tanu tapate, den biakinn ah kong gensa hang in ah khatvei, amau zang mahmah in ah khatvei hong gen kik ning in ah, nakpi takin a sem a bawl khempeuh lungdamna lianpi hong ko ung. Tua ciangin ah hih mandat hi ta leh, setvante dongah maw, pawlpi in ah a kisam bangbang. Tua ciangin ah ZYA lam panin zong tuphang kawm in ah pawlpi pan zong a kisam khempeuh, music a song si them hi ta leh, tha le ngal hi ta leh, hong kawm in ah, tua ciangin khangno a thei zahzah le tanu a thei zahzah in zong inn hong puahpih in, innka zong dawhpih in ah, muka khawng khunsak in ah, tua teng khempeuh hong sepsak a kim a tawlte tungah lungdamna hong ko ung. Tuni in hih lai san mun panin ah, i hih theih bang i om theih pen khua hun sia mahmah kawmkal ah nakpi takin lungdam hang. Pasian in hong ompih lo hi leh, Pasian in hong kem lo hi leh, Pasian hun pha hong pia lo hi leh, kitenna khawng Pasian in geelna sa nei lo hi leh, hih bangin piang lo ding hi ci-in ah, hong na khempeuh hong gualzawhpih Pa Pasian a thakin a min phat phapha hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi in ah tu laitakin zong hiah, ko Laitui khua panin ah nidang lai in ah a thei lo om nu cin ah, hiah ka cameraman uh pen amah lawki lai-ah i hun lai in ah, i siam i tulpi Pau Go tapa hi in ah, a nau zaw hi in ah, amah inntuan khin hi in ah, tu tung in ah, no khua ka theih bel Pau Go bek thei ve maw ka cih leh ka pa hi e ci e nang. Aw, kinai don mah veng e ci in ah, ka neu lai in zong ken mukha ing in tangval lai-a siam tulpi a sem ahi ve mah. Tua hi in ama suan khakte mah zong Topa in hong zang in ah, Laitui khua pen dim mite hi in ah, mi khat hi a. Tua manin ah amah zong AG pawlpi biakinn hun lai zong amah hong pai thei in ah, kei om loh kal a hong pai zong tampi om in cin, tu tungin zong pai leuleu ahih manin ah, zantam liang a hong thapaihpih ahih manin nakpi takin ama tungah zong lungdamna ko hang. Tua ciangin ah hih lai san ah Pasian nasem Tuiphum pawlpi, naupang dan a na mu hang ko ka siate vive uh hi in ah, Lai Siangtho mansa vive zong honpi khat om in ah, a upa teng tawh kigawm khawm in mah hong ding den ahih manin nakpi takin lungdam ung. Tua hi in ah, in a deuhdeuh in bel ko kong meisen na pua bel, Tungzang pen pupite khua vive ahih manin tua pan a hong pai thei teng bel hong ding photphot pong le ut veu nge. Lawmten zong thei bik ai lo ding, Keizang zong a sam ding, Tongsia zong a sam ding hi ta maw. Tungzang pan ang pai teng hong ngaihsut nung ei, maitang lak vo le hong ding vo le pina tawh. Hong ding to vo, hong ding to vo. Hong thei lo tampi om ding, ei bek kitheisa hiang maw. Kitak maw. Zani in mimal guk hong tungin tuni in cycle nih mi li ai dia. Hong tung thuah hi. Nakpi takin lungdam hi ang. Tua ciangin ah Keizang panin zong ai thei teng hong pai thei ni man kong ding sak mai diu ah, ai thei bek teng ding mai bek vua le khuatung pan ci ni mahmah bel khuanuai ci ba bel khuatung ci ni. Lungdam ngei. Tua ciangin ah Tongsial panin ah i beh Mungthawnpi bek thei beng a dang teng kua teng pai hiam ci hong ding bek vua le guai. Den in ah a min lo zanzan pong hang in ah om lo hia le. Pamkhua pan mate. I bel Pamkhua kici ang ei. In, nung ei. Hi bang a ei khuakin oi au su ci mai ni maw. Nopna dahna i kiuap a nakpi tak lungdam huai. Nop ni bek hi lo, dah ni a kiuap tangtang, dam lo zong a kiveh tangtang ei au su pen nakpi takin thupi sa ing. Hih tungtawnin zong ko Kawlzang ah a deuhdeuh in Tongsial le Keizang tuicin pen kigal tangtang hi ung ei. Sih ciang zong, nop ciang zong kisam tangtang hi ung ei. Tua hi in ah, hih mah kizom to in ah Kawlzang zong ah ei au su teng mah na kisam, na kipai tangtang hi ung ci. No na theih khak kei uh leh, kei bang a na kithuah ding ka hih manin ah, nakpi takin ah etteh huai hiam ei au su pen ci. Gen nuam ing. Tua khit ciangin hih lai san pen ko a khang thu liang a sut vanvan lo hangin ah, khuakin khuapa hong pai ta dingin khuazang bup ah naulak ka hih phial uh sam hangin ah, hatlang zong om in ah, ko naulak sung panin ah a phung om in ah, lamnuai a ci pen tun Lunzong zong kici in ah, Lunzong bel a man zaw dan hi in ah, Lunzong beh Tuang Eng, Lunzong Suan, Tuang Eng Suan ci in ah, pute min kipua in ah, Do Thang Suan, Hausa Sung Suan ci bangin ah kan omna sungah ko Do Thang phung hi ung, beh le phung i ci mah bangin naulak beh Do Thang phung hi ung ci mah. Thong gen nuam ing. Tua hi. A thu in bel ai leh, i kipat cilna lian bel ai leh, Dimpi pan Dimlo ah, Dimlo panin ah pute galtai, galna tai in, Dimlo bel galtai nih veina om in ah, a masa pen vakhuno pu tu teng na kituh in, na kithah sawm kei in, tua galtai khat veina hi in ah, galtai nih veina ciangin ah pen, Tedim mia uk ding, Mangkangte Khamtung gam hong uk toh tak ciang, Tedim gam uk dingin mia uk ci sen en bel, mia uk ci ding hiam khat in cin. Tua pen 28 Mangkangte hong koih toh pen. Tuate a tun a thamna kithei lo in ah, Mangkang kumpi in zong tua mite hong kan toh tak ciangin ah, kuan hong thahsak, kuan hong hihsak hi ding, kuan hong selsimsak ding, hong zon toh tak ciangin ah, thei zo lo in ah, Dimlo khua thunga limlang le nai cih man milu khung tawh mi en kawikawi mu lo in ah, a khang ah a thang a Dimlo khuate zu nungnung gal ai ai khuang tumtum in ah, gam lumlum ahih manin Mangkang kumpi in ah Dimlo khua i ding hi ci in ah, amau um mawh in ah, Dimlo khua thunga limlang le na tawh man milu khung tawh Dimlo khua pen bin bekbek ahih manin ah, a khua thung pan nizang tawh hal mangin ah kangtum ahih manin i pu i pate in ah i khua ah gal tung hi ci in ah, tai keng ngeingai in ah, a gamla tai om, nai a tai om in ah, kim khat a ciah kik om in, ko pute pen muizawl na kidenna ahih manin ah, kim khatte laitui le tui tawh kikal a zingsam kuahmual a cih nidang a Thahdote tenna mun na bel in ah, kim khatte lamzang khawng zong na zuan in, kim khatte Tungzang lamte thukanna bang a bel laitui zong om ci in ah, laitui zong om in ah, tua sung panin ko pute muizawl ah na na teng a, Mangnu a na piak zawh lohna hang un Tuicin Lui khua a na tung hi in ah, Tuicin Lui khua panin ah inn 10, inn nga pan a kipan toto inn 10 le inn 7 bang pha in, Tungzang ah inn thum hong taisan kik in ah, Tongsial ah inn khat hong taisan in, Keizang zong ah hong taisan om in ah, a cian lai teng pen ka khua lui uh ah inn 70 ki, inn 70 tawto zo nei mahmah lo. In ah, tu in ah hih lai san ah 1996 hi a tak ka kituah zawh kum uh hi. Tua pan kipan tuni dong pen a inn za bangin ah Pasian hong phasak ahih manin ah, Topa in ah naupang zong ko hun lai in ah kiteng kipi ding zong, nungak tangval zong, tangvalte bang ka hel ding uh zong, numei zong sawm zong pha lo cih bang dan hi zah dong hi in ah, tu in ah hih Takzang mun ah tampi tak Topa in ah, a mi bek hi lo a inn zong khangsak in ah, nakpi takin ah Topa tungah zong lungdam ung. Tu in ah, tua sung panin zong ko ka pupi uh khuasat pen ka pu Loh Cin uh le ompih khempeuh mual a kikhum in cin, tua sung panin ah tua pu Loh Cin pen a innpi pai suaksuak, hong pai suksuk hi in ah, tua khang 20-na dong hi in, Hau i ta panin 21 dong hi in cin, hih Pu Khui Cin Lui khuasat pupi, a khang pai suksuk hih lai san mun hi cih tua zong a thei lo ta dingah kong pulakna hi. I pute phawkna, i pate phawkna a kong gen hi. A ciangin ah, ka pu uh zong a mualsuak ni a kong om in ah, a sim kha ten zong, a sim kha nai lo ten zong na en lo cin kicing takin om ding hi cih. Tua ciangin ah ko pen ci tawm mahmah in ah, ka pu Loh Cin zong pakhat bek hi in ah, unau nga le guk a phakna lakah a u khempeuh numei hi in ah, a tum penpen ka pu Loh Cin uh hi in ah, tua in khua san sat hi a, tua in tapa thum nei in ah, tua tapa thum sung panin ah hih lai san ah a thei zaw tam ni in ah, a u penpen hih Hau i Mintap, inntekpa Mintap, Kham Za Neng, Neng Kha nau hi in ah, Kham Za Neng hi in ah, Kham Za Neng sung panin Ko Khup, Nang Za Khup bek dam ahih manin ah amah innpi ngak hi. Tua hi in ah, tua ciangin ah ka pa Neng, Kham Za Neng nau pen ka pa Awn Khan Nang hi in ah, ka pa Awn Khan Nang pen Takzang khua a sat ci in ah, ka neu lai un ah mah, tu lakah i hausa luipa, Pu Cin Lian Khup tenna mun lian ah a teng hi in, amah zong, tua pan hong sihsan tak ciangin ah a inn a lo teng khualui a kinawn kik hi. Tua ciangin a thumna pen kei pa hi in, ka pa Thang Khua Gin hi in ah, a thei tam mahmah in ah, Keizang bang pen thau a gim nak leh kua si cih zong dong lo ah, a pai a gal to lianlian hi in ah, Tongsial a misi khempeuh, Keizang a misi khempeuh gal loh, ka gal loh tam ken teh ci in ah, hi ahih manin ah, amah zong, kum 60 tam valin, kum 60 val zawh teh ci na nei panin ah, tua manin kei pen, a kum za valval mite ta tua bang dan ah ka khangno suah lai pen kei i ka pa zi neih hak ahih manin ah, kei pen tu laitakin ah, hih cia bek a pha pan suak ing in ah, ka pa khangualte i tate bang ci leng tu laitakin ah hiah, Pau Mung hiah, Pa Pau Mung pu, ko U Khen, U Za Khente bang hi mawk in ah, nakpi takin ah ka pa zi neih hak bel ko ah ka khang uh sing to mahmah hi cih maw. Tua khat hi. Tua ciangin ah, Pasian in thupha hong pia in ah ka innpi uh, a ngak dingin ah hiah, ka pa pi, ka pa Khan Za Neng tupa hiah Pa Neng Khan Hau te nupa pen, a zi pen Tungzang panin ah Dothang Phung mah pan ah ka lak uh hi a, nakpi takin ah namsem in ah ka zangleite uh, ka zogam teng uh hong kem in ah, gan khawi in, vok khawi in, sum zong in ah a ta teng tawh kikop in hih ciang maung ding to thei in ah, Pasian in zong lem a sak leh hih an nekna huanna mun tengah ta inn khat sawm in ah, tu laitakin bel lai le, foundation zong hih nai kei ta le ung, hiah okay sehnel kicing takin nei a, mailamah, inn hoih mahmah, a neih theih nading zong dentak ciang pawlpite in zong thungetna hong helsak le uh cin ah, den biakinn ah, monu le mopa letthahna nong neihsak mah bangin ah thungetna zong helsak lai le uh cin mate, mailamah, amau zong cidam ding, kikhantul ding, sum le pute a ding, nak kician hi ding, Ko a dingin mo manpha hi ding a, om theih nading uh zong lunggulh ung. Ciangin ah, a innkuan kim un ah, a maban uh i et i muh mah bangin ah, i bung nono teng lakah a kikal ah ei hun bawl i mah bangin ah, ni khat ni te ah ta inn building pi i muh ngei lo khat i muh theih nading zong thungetna hilhsak un cih tua teng hi cin. Tua khit ciangin ah, tuni a hong pai khempeuh bek pen ka lungdamna uh ah, no bek hong pai hi lo, na tha na na lua gim bek hi lo in ah, khut tawi khat tek mah zong keng lai na hih man zong lungdam ung. Na beihna na sutna khempeuh zong Topa in ah hong dim kik ta hen. Tua khit ciangin khuadim khuapamte zong, a i theih bangbang a, cycle tawh hong tai, basi bei, khut tawi hong keng lai, hih bang a na om man un ah, nakpi takin khuadim khuapam khempeuh ah hong pai khempeuh zong lungdamna lianpi hong ko ung. Tua hi in ah, den tak ciangin ah, an le tui i nek ciangin zong nuam tak na hi ciat a, vah tak na hi ciat a, no i nek theih lamlam ah na nget ding uh maw, na kipholak ding uh tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, tu laitak a, den biakinn ah i gensa teng tungah, tuak den a, an huan na huante lungdam kong koh kikna teng tawh tua siate in ah thu ngetsak nading cih teng ahi zongin ah, lungdamna lianpi kaikhawm in ah, lungdamna hong pulak hi in ah, thungetna ding pen no phawk bangbang le innte inn le lo a neih zawh nading, a khuai a bulhte cidam nading le laisan ah i monu mopa vai tawh kisai ahih manin ah kikhantul in ah suan le paak nei in, inn hoih lo hoih nei in, a sungte, a pute, a pianna pute dongah, mi manphate, pawlpi a ding mi manphate, khua ding tui a ding mi manphate a suah nadingin ah, nakpi takin Topa in thupha hong piaksak nading mate ngaksak un cih tua teng genna nei ning in ah, gen ding kilawm om le zong hong ding lel un cih maw, tua teng cisak ni le lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen o. Na lam ah in ah, a masa in ah David Piang lasakna hi ding a, tua khit tak ciang Muallum pan Cingcing maw, na kiging hen la, tua khit tak ciangin ah WM lam pan cih tua teng lasakna a banin hong ni. Amaute muangnan khutte bengin amaute a sam ni le. Naute vive le excited ding zong mu kei uh. Na, tuzing Pu Hau in ah, lamdang zong nei nai lo na te la hong sau ci maw. Nang hong phut kik ding maw ci lai lo deuh. A hun kihei nai lo ciang a. Ina, ya Lek No le Lian Nu te mopawi ah. Kei zong sawt luang bel sak sawm kai ve. Kei zong maban khat a nei kai ciang a. Na, hi tengah kong sak ding lai le Sia Dawm Sin Thu a ci na. Zong le man sese kha nung sa suk gawp lel na ngei. Sianmang Dawm Sin Thu tuang a hong tung e, leipian ma pek a gigel thotsa, Adam le Eva khang a kipan, a khang a khang kizom to diamdiam. Mihingte gelsiamna hi lo, Sianmang Sin Thu tawh tui bang kigawm, mualin kibangin khen kei hen, von dei za tam tawi khan kum sawt hen. Ni gel ho lungtuang ma ciang suan ko, tun le zua cin le tuai ngai teng tawh thu an bang kum khawm diamdiam dih. Tungzua Sianmang aw na siam aw. Mihingte gelsiamna hi lo, Sianmang Sin Thu tawh tui bang kigawm, mualin kibangin khen kei hen, von dei za tam tawi khan kum sawt hen. zong guan eng lo dingin, suan le khak taktak i nei dingin, Jesu sian mangin hong siam ta hen. Mihingte gel siamna hi lo, sian mang sin thu tawh tui bang kigawm, mualin ni bangin khen kei hen. Von dei zak tam tawi khan kum sawt hen. Mihingte gel siamna hi lo, sian mang sin thu tawh tui bang kigawm, mualin ni bangin khen kei hen. Von dei zak tam tawi khan kum sawt hen. tangvalte, nungakte, nupite hong sa kelkel Topan mailamah a sa zo semsem ding thupha hong piaksak ta hen. Tuna inntek lam panin ah thupulak nop neu ci khat om khak le tua amau a hun a piak kik hi pak ni le. Lungdam ei mataw. Tuni ka lungdam pen ni uh hi. Topan hong pai mimal khat ciat Topan thupha hong pia tek ta hen aw. A masa pen in ah, ka pa zong kicing lo cih bel hi kei in ah, ahi dan pen gen kik na hun lo ding cih ka ngaihsut kik kik thak ciang ngen ing ei. Mawhmai nang pia bo. Ina, tuni man zong tampi tak, biakinn zong tampi tak gen maw, ahi zong ina tawm khat, amah zong Kawl pek pana sawtpi peka hong kiging hi ina, ahi zong ina vai tuamtuam ci dia. Lawmte cih dan le tung pai, tung pai cih dan hi ina, amah zong a lungsim tam kha in cin zong a mangngilh pawlkhat tawm khat hong zom nuam ing. Tua ciang zong ka lungdamna tawm khat zong a behlap nuam kawm, aman zong kei lungdamna zong telsiat lo cia maw, tawm khat a ngen tentan hi ngei. Hehpihna tawh na to kham zong ina hong ngaihsak tentan maw maw. In hih bang hun hoih i ngah ding tak ciang ina vai tampi tak thuai cianga tua mahmah zong hong ko nuam ngiat hi. In a masa pen ina, naupangte hong kitheih tak ciang, zuthawl pia ding ci-in ah, hong gim tak ciang ina zuthawl kipia. Tua pan hong pan ning ei maw, tawm khat mahmah. Kipia to ina kha kiat kha kip khawng khat ei tam maw, tua khawng pan pia to ina, ko i ngaihsut bang ta hi le bel pia pah cia pih pah cihte khawng kha a ki-ut liang hi ina. Mawi dot te no bel bang na ci uh hiam, kei bang bel a ngaklah pawl hi. In, kha sawm kha ngen to, kha sawm kha lem dek tak in a nau a dam loh tak ciang ina hong gen to zalzal nge to a tom kim in maw, hong dam loh ciang ina khawl kik. Tua ciang ina amau a cihna hong vaikhakna ah tu laitak bang hi a chairman pa amah tamsi hi ina, amah i thugenna hong vaikhakna bel sang kha ka ci hi ina. Ko denai cih tak ma tua dong tua cia pih nuam liang pawl i cianga ngak lai cianga kikun kun kikun kun ina bak zong kheng le zong a dangte zong cian lai te dangte zong nei nuam lek kitu ngei ngai ding ei te ci e. Ngen ngen ina Topan lem hong sa tuni, tu a sung hong hihsak thei, hong pia inntekte a beh a phung ahi zongin a kuamah peuh tungah zong ka lungdam mahna mahmah lian ei. Tua ciang ina tua hong pai to ina tua a beisa hun khempeuh ah, vai tampi tak om kawmkal ah tua ciang Topan ma hong tutpih bek tham lo. Hihte hang ina, naupangte kitenna hang ina tampi tak kibawl ina, khuasung pen kisam thei thatang tua cihna a mundang tuamtuam ah zong 250 val bang, ka khenna lak uh ah kicing lo lian ci ni, i phawk khak om zel i, tua pai khin tate zial ni ci a la lap nawn lo ahih cianga, koima peuh panin a nong kal nong pai uh pen ka lungdam mahmah. In den ina, pan zong hong meihset napi ina pawlkhat hong mang nge le muizawl pan hong ding limlim sin ua le ka zawlte hong pai ina mahmah i maw, amau zong, kipai ziau thei lo mah tawh i theihsa mah hin lungdam mahmah ei. Tua panin a Tuithang pan, Tuithang pan omna le Tuithang ate hong ding sung bek ua guai. En ko hong phawk teh uh amau. En hong gel bek maw. Amau gel bek hi kei maw. Ahi thei teng pai lungdam. Tua pan, pa nawn dah ni na mah Kawlpi pan hong hi thei na, a dang tampi tak ka sapna lak uh ah tua teng Tedim pan zong bel meihset khin gawp gen gawp to khin ina hong ding le bel ut piang uh ka tute uh. Om lo maw, man lo maw. Ina, Singlei pan zong ka nite hong kihel thei maw. Ni hong ding sin vua le Singlei teng ding vua le Singlei teng ci san ka na. Hei lungdam mahmah i maw. I sap khempeuh zong i thei lianlian lo maw. Mualsing pan zong ka sap Muallum pan. Hong kihel thei thei lo maw. Ka muh vat Muallum pan zong. Hia pa kong zi zong mu veng aw. Ena, ki pai phei thei vat lo hi in ci-in ah, Muallum pan, Tuithang pan ahi zongin ah, a tua pa hong meihset vat loh teng meihset pak hi ing. Tua tawh kisai in ah, Tedim pan bel hi thei vat lo maw, khuakim khuapam teng bel man meihset khin ci-in ah, en lungdamna tampi tak a kithuap toh kawmkal ah, siate ahi zongin ah a kuamah peuh in hong buaipih ngiat, tua ciangah Topa nong ompih bek tham lo i sap khempeuh i ngaih teng vive i sap lian hi in ah, kei bang ka cih theih zel khuatungte mahmah khuanuai teng cite, khuatung ci ni cite, a khuazang phial a kei bang hong sam e, a hiang pai zo ngiat lo e. A hiang ka sap khempeuh zong tun zong a tamzaw bel hong kihel le kilawm sa pong in a hiang nusiat lo hi te maw. In ka lungdam mahmah, tutung tawh kisai hong pai a kuamah peuh Topa na thakin thupha hong pia ngiat hen la, ka vai pen thawm khat kong gen tintan nopna pen tua teng hi bilbial cih pen hong zasak nuam phapha ing ei. Ko tumtaka kibuaisak mahmah hi cih khat maw tua. Ka zawlpa hong pai vok a om lai na ve. A om lai na. Eng dak phei dih vok le. Ko hang bek hong pai teuteu hi na. Ei, na nei sak vok maw. Zawlte hi. Lungdam ei maw, lungdam ei. Amau zong phil ciangah cycle bek pai theina tua pa khe dong pai ngiat hi lai hi. Lungdam mahmah hi. Hong hi dong ngai teng pai hi uh cin ah, den ciang bel an na lo a ciah thei lo ding maw tua pen. Na duh uh leh, tampi na ding, na duh uh leh tawm na lel ding in ah, gansa, voksa, aksa kibawl hi in ah. A tua dan na nek theih kei uh leh zong na gen lel vo maw, ai thei ban vaihawm ni. Tua ciangin ah pai bel ziah biakinn a bel tampi tak gen ve na maw, tawm khat a kitel zaw deuh in ah, kong gen nop khat in ah, hi a pian theih nading in ah, inntek pan bel gen nawn kei ni in ah gan khat hi in ah, tua ciangin ah, i, hia Pa Kham te hong pai na le, Ngai Zo pa hong pai na guai. Tinkuan in ah sialtal khat, zani lawmte na lawmvak cin a hiang pawlkhat in bel in tual meikhut ci sese ve na maw. Tua ah amau sialtal khat hong ko in ah. Tua ciangin ah, hia tu laitakin ah Thanglam Cin Khen Mung ten maw. Ka ni te un ah en vok golpi khat hong ko in ah. Hia tun bel Pa Khen Suan Lian ten zong vok khat mah hi in ah. Tua teng a kizek to. Tua ciangin Pa Khup Lam Khual, hia ka tupa uh Thanglam Cin nuai ah maw, inn tuansa. Tua pan zong, kawng sawm le kawng nga tak hong leisak in ah, tua teng tawh, tua teng a kitukhawm thei, a kikhawlkhawm thei manin ah, i duh dandan ngen ni cih hong zasak khol ing ei. Hong gen khak loh tawm khat om ahih ciangin ka lungnuam vet lo ahih ciangin hong ding hi ing ei, amah muang lo bel hi kei ing ei, lungdam ei le. Khempeuh i a paikhawm teng telkim ding lungdam en ing. Tu-in ah inn a hong pulak teng, monu mopa te le inntek bangkua i a sawhbaina khempeuh le a mailam nuntak nading khempeuh, tua i molakte zong company hoih mahmah i theih nading maw, huampi thungetna hisak ni in ah. Tu-in ah a huam thungetna siapa, Sia Thang amah Jesu min tawh cial hi ni le. Hong kem vanglian Pa Pasian, hih inntek bangkua sung panin ah Pa Ning Khan Hau le Nu Man Ngaih Thawmte nong cidamsak a, thupha nong piaksak a, na tate nuntakna sungah mimal kim cidamna bek hi loin, amaute sung panin ah ta, tanu tapa tawi thei dingin ah thupha nong piaksak a, tanu tapa tawi ciang bek hi loin, tate adingin ah na kammal mah bangin mo kha unla, zipi un ci-in ah na kammal mah bangin, hihte na kammal mah zui-in, na tate innkuan bangkua sung panin ah na piaksa khuallek adingin ah Liannu tuni-in ah siangtho kitenna khat biakinn ah bawl khinin, inn phualzang ah biakpiakna khat nei kik hi ung. Na tate thupha hong piaksak in, innkuan bangkua sung adingin ah siangtho kitenna a khatveina ahih mah bangin, a innkuan bangkua sungah na tate a sanggamte in ah zong mailam hunah siangtho kitenna mah zomto a, siangtho kitenna a teng a nei na tate nih i nuntakna mah zong thupha hong piaksak in. Tanu tapa tawi thei dingin ah na tate hong cidamsak inla, Topa Pasian, na tate nih nuntakna sung panin ah tanu tapa tawi ciang bek hi loin, amaute sung panin ah mipil gui, misiam gui, siampi gui khankhiatna na tate nih nupa nangmah na thakin thupha hong piaksak ta in. Amaute nih nuntakna ah Topa thupha hong piaksak inla, pumkhat suah ahih mah bangin zetna tuamtuam tawh hong kipelhsak inla, na tate nih nuntakna sungah nih hi nawn loin pumkhat hi ta na cih kammal om mah bangin, tuna ah nangman hih ciang nong tonpih om mah bangin, tekkut buaikut dongin ah khan kitula tanu tapa tawi-a a om theih nadingin tuni-in ah a thakin thu kong ngetsak uh hi. Innkuan bangkua sungah Topa na tate mimal kim nuntakna sungah it le ngaihte kaikhawm in ah, kote mah tawh lungdam khawmin, kote mah tawh nuam khawm dingin ah, kim le pam panin mun tuamtuam panin hong pai na tate mah zong thupha hong piaksak inla, amaute i supna beina le gim le tawlnate khempeuh nangman hong dipkiksak in, a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, innkuan bangkua mimal kim hih tan ciangah nong tonpih lungdam ung. Hong kipulak hiam mah bangin Topa Pasian, innkuan bangkua panin ah amaute masuan maban, inn masuan mabante a kipanin ah Topa Pasian, a khawisa gannote mah zong thupha hong piaksak inla, amaute nuntak kibak nadingin ah na piaksa gannote pungin khang henla, innkuan bangkua dingin ah a huah panpih kik zo dingin cidamin dawngin, gannote nangman thupha nong piaksak nang Jesu na min tawh thu khat vei kong ngetsak lai uh hi. Innkuan bangkua mimal kim Topa Pasian, tuni tan ciang dong nong ompihsak lungdam ung. Laisim sangkah na tanote mah zong thupha hong piaksak inla, pil tungtuang henla, Topa Pasian, innkuan bangkua adingin ah nu le pa hun sangin ah tate hun ah pilna tawh makaih-in, pilna tawh innkuan bangkua lamin hong kheksak inla, a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Innkuan bangkua sungah nu le pan tate nangma lamah a makaih om mah bangin tate in zong nangma lamah Topa Pasian makaihna zui-in, Topa Pasian, na tate leitung lamah Topa Pasian kim le pam ah leitung gualnopnate tawh kidiah het loin, nangma thu sungah na piaksa tanote nuam a sa zo dingin ah thupha nong piaksak nang, na tate nuntakna a thakin ah thupha hong piaksak lai ta in. Innkuan bangkua mimal kim nuntakna tuni tan ciang dong nong ompihsak lungdam ung. Tuni-in ah Topa Pasian, kote geelna le kote sawmna hong tangtunpih in. Mihingte geelna le sawmna hi ci loin, khua le lei, kim le pam daihna nong pia a, Topa Pasian, kote mimal kim nuntakna sungah nuamtakin nong ompihsak a, hih munah siangtho kitenna sungah hong kihel na tate nuntakna le innkuan bangkua sung pan amaute lunggulhna deihna kitangsapnate khempeuh mah zong thupha hong piaksak a nong ompih ding lunggulh kawmin, tuni-in ah siangtho kitenna sungah mailam hunah nupa suahna munah Topa Pasian hong ompih a, mailam nuntakna sungah nangma thu mah tawh siangtho kitenna ahih mah bangin, nangma thu sungah nuamsa in, nangma thu mah tawh a kalsuan nupate nong suahsak nangin, tuni sunin ah na tate innkuan bangkua mimal kim adingin ah hih munah hong paikhawm mimal khat ciat lungsim kikhatin, na tate mimal kim innkuan bangkua lunggulhna deihna kitangsapna kong pulak khak lo a omte mah zong thupha hong piaksak a nong ompih nang, Jesu na min tawh na mainuai kiniamkhiatna tawh hih thu teng khempeuh hong ngen hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kong ngetsak Sia Thang tungah zong nakpi takin lungdam hang, tun maban zong to lai ding hang. Na kim het kei un, la zong om lai, la sasa ding, thu ngaingai mah tawh. Ina Topa thupha hi. Tuna la lam sam lai ni na, la hong saksak ding ina, Mung Sawm le Haupi, amau gel kizom in sam ni na, khut bengna tawh muak ding ni le. Pen ya khual, hi teng a bel lekno cih na, a yang ken bel khual lek cih dan na thei na, lekno le lianno a kingaih laitak a, a zawl la hong sa ding e. Teek dung, vuai dung cih tawh monu le mopa pahtawina la hong sa ning. Kicam lohna tampi hong theisiam in, ka khialhna tampi omte zong nong maisak hi. Itna tak sung thu bangci bang mel thei lo lai, na lunggulh itna takpi nang kei nong pia hi. Nong itna in ka khuavak lametna a thak hong guang. Nang nung a ding kei nong itna senmang dei piak hi. Sim lei khua bang ka hin sung, sim thu kai dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm in, lo bang tu khawm in. Sim lei khua bang ka hin sung, sim thu kai dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm in, teek dong huai dong in. Sim bang hong mawi in i gen i leng khawm ding a, itna lametna upna tawh kalsuan khawm in. A thahna hun ciang na kiangah om in, ka ang sung hong pom in, na luan khin uh ling. Nong itna in ka khuavak lametna a thak hong guang. Kei a ding nang nong itna senmang dei piak hi. Sim lei khua bang ka hin sung, sim thu kai dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm in, lo bang tu khawm in. Sim lei khua bang ka hin sung, sim thu kai dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm ding, teek dong huai dong in. Nong itna in ka khuavak lametna a thak hong guang. Nang nong itna senmang dei piak hi. Sim lei khua bang ka hin sung, sim thu kai dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm in, lo bang tu khawm in. Sim lei khua bang ka hin sung, dangsak lo in, nang tawh mah ciang suan khawm ding, teek dong huai dong in. Pasian gelsa bang pumkhat suaktakin kuan sung, Pasian kawmsate mi in khen kei hen. Ciampel loin a mawhna maisak den in a, lungkituak diakdiak innkuan nuam den hen. Manna, citakna, itna a pumkhat hi zaw, dahun a phun thuak khawmin, si zong itna kip den hen. Lungdamin khut kilen, nunnuam kumkhua sawt ta hen. Pasian itna in sung tuam den hen. tengin Topa thupha piaksak ta hen. Na siapa tung panin ah a nga hi ni, deih tantan hun a pia hi ni leh. Nuam hi. Zong nopsa mahmah in ah, zong maitai ding a, zong lungdam hi a. Tua tun na mawk pai ci pen kei bang lawp mahmah, Topa in te thunget maw. Zoi ci pha cia thu ci ngei ngei tun ah i buh pen maw taw. Ka thungetna bang dong ei lungdam ei. Nupate pasal zoi ci pha buh pen cia tun ah ka lungdamna a gei la mah bang a lungdamna la. Lungdamna thu a gen hi. Topa'n thupha pia hen. Lai Siangtho sim nadingin ah Hebru a lian 13, a neu 4. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh hen la, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in thangtan mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. Topa'n thakin thupha piaksak ta hen. Mi khempeuh nupa thu thupi ngaihsut hen cih pen ah nupa thu thupi ngaihsut ding in ah a gen uh a. Tua ciangin tuni in ah Lekno ka zak cin a tang lia a kici kei mah. Tuni in ah tang lia in ah lun ah Pa Cing Cin Khual, Nu Cing Lian, Cing San Lian, ci ci ta le tang pan ah nu pa zang ah. Halleluiah. Za han nai ta le. Hei. Tangval a cin a, a valval na lo na a pi si. Hei. Nu ci a, a ngah ngah pen tu na, nu a ngah hi a. Tu ni na, pa, nu ci ta, nu pa ai ta ca, tua nu pa thu pen tu na, Topa'n thupi sak ahih manin ah, lungdam hang. A ngah leute nong thupi sak ding na, tangval nungakte nong nu pa thu thupi sak ding na, Topa'n thupha piaksak lai hen. A hanciam ding thupha piaksak lai hen. Halleluiah. Tuna, i Lai Siangtho tungtawn a, nupa cih tungtawn a, i khantoh theihna, nupa om manin a, innkuan a kipan in a, tua innkuan nop theih nading in a, numei hang, pasal hang, nupa hang in a, nupa kilem peuh le hang, innkuan sung nuam. Tuate, innkuan sung nuam, khua sung nuam, pawl sung nuam. Topa gam a ding in a kite, seven cia, innkuan nuam thupitna pen, manpha hi mahmah ahih manin a, thupi a. Monu pen, thupi sa hi. Bang hiam cih leh hampha in tekte. A nu pen siamah man sial hung hi in a, Pasian nasem khat hi in a, a pattahsa, a khantohsa in a, tuni in a hih lai mun ah Topa gam a ding in a kipia in a, in tekte, mo hei ngah hampha si maw, piangthaksa ka te Topa. A lai sai, monu in zong hih lai mun ah Topa min tawh nasepte pan Topa huang sungah, Topa mite tawh pumkhat suak thei om te, a lai sai. Hampha sa. Mopa zong lungdam hi, lungdam huai mahmah hi. Piangthaksa, phumsa khat pen mi khempeuh ngah a kimkhol lo maw taw. Numei pen piangthaksa thumsa pen a pen hampha hi ci pen. Tua ciangin innkuan sung numei pil in innkuan sung khangsak thei. Tuna innkuan sungah numei khat kibelap ahih ciangin, Lai Siangtho sungah zi a mu zote pen na hoih a mu hi a, Pasian thupha ngah ahi ci. Tu in a zi in, mopa in zi mo in a hoih mu in a, na hoih a ngah in te bang pen na, na hoihte pen limtak kem in a, limtak in a zang a hi. A manphate kizang hi tu hi. Tua ciangin a, hih innkuan nupa tungtawn in a, innkuan phut kul hi. Innkuan thupi sa in a, innte bang ko Pasian thupha in a. Innte pua kipan a Khristian thupi la suak masa khangto khangto in a, tate dongah. Tate dong khan a Mangkang te lam bang cia. Innkuan sungah, Mangkangte pa na a pu in, Hebru kam in Lai Siangtho sim a, a pa in a, pianpih kam in thu ngen a, a tapa in a, thu ngen nawn lo hi ci maw. Mangkangte paunak tun. Ai a la tun a, i nuntakna sungah, i kuan sungah nop theihna dia. Pasian i pu i pate thupha pia na, tate pute nung pen tun te bang ko Pasian thupha pia na. Tuni ciang nung a neu pen pia Pasian thupha na. Piangthak na Pasian i na ne nei na. Midang in mawhmawh lo. Mo pa bang. Pasian piangthak mahmah ka it deh ka it ngiat. Deih ngiat ing, ka khantohna ding, ka nuntakna ding nang kong len ngiat ing ci la kiciamna hi. Tua thupi sa hi. Tua hi ciang Pasian pianthak suan dek a thupha ngah nang na Pasian bek misuan ah numei khat bek a let ngam, sih dong a kiciam ngam hi mawk hi. Halleluiah. Thupha ngei tua bangmah Khristian taktak mite thupi sa ing. Ina tua mahmah na nuntakna sungah, innkuan sungah kikhopna, innkuan sungah, innkuan sung a bulphiat phut ding maw. Innkuan a phut ding ta hi a nupa tak ciang innkuan sung, innkuan leng innkuan mah a phut ding ciang innkuan sung nop theihna ding a nupa tena a hianciamna kilemna tungtawn a innkuan sung khangsak. Pasian gamta kisaisak. Kilemna khangsak, Pasian khangsak suak hi. Communist gam a Kentridge te innkuan ina, innkuan kikhop bawl ci, innkuan kikhop bawl laitak na kumpite, no innkuan kikhop, Khristian te kikhop, khop piak thei kei. No kikhop lai le sum 10,000 liau ding ci na liau dan pia. Ai, ut lo ve, Pasian min tawh Pasian pahtawi ding, kikhop veve ding, thungen veve ding ci. A kikhop veve tak 10,000 liau sak ci ve. Amau bang ci a, kiman lo, kiman lo a. 10,000 ta pian ina, nih vei ta kikhawm ding ci la, innkuan kikhop nih vei ta ci ve. Tua gen sun nih vei ta kikhawm, manpha lua 10,000 a, nih vei kikhawm lai ding. Khayi gam innkuan kilemna, khayi gam tangna, Pasian thupha ngah ding ci na, a pattai ci tua pen. A manpha mahmah innkuan sungah, patta ding piangthak nu khat, naupangte san sung khat, innkuan sung thungen ding khat, hong makai ding khat, hong makai pen. Manpha i mana, zi hoih a ngah innkuante, manpha mahmah sang e, lungdam ina, te khang te sak te, ci na, tu na mana. A nihna innkuan, innkuan a thupisak ding tawh innkuan thupina, innkuan thupisak leuleu ding, innkuan cih pen, kipawlna khempeuh ah a manpha pen, innkuan sung pen sang masa ci ve, tua tak ciangah sang na ta, tua ciangah innkuan sung sang masa ci, i ta la hilh ding, thu hilh ding na, Pasian thu makai ci pen, Pasian manpha mahmah hi. Innkuan pen innkuan sungah nuntakna sungah maw, a manpha mahmah. Lai hilh ding, Pasian thu patta ding, lai thu sim ding cih pen. Tua innkuan i thupitnate sungah, nuntakna sungah innkuan nuam cih pen. Ei bawl tawm i ta ve, innkuan nuam, innkuan nuam cih bang ci a. Kitawng ngei lo. Sa ne ta leh, an tu ne ta leh, ki diamdiam a, ne khawm diamdiam ci ve. Ai na, kitawngtawng a, sabe nek sangin, ki diamdiam a, an tu ne. Koi zaw hi, ci pa na Lai Siangtho sungah na ci ve. Tua ciangah, innkuan sungah a dop pen na, innkuan, innkuan nu, thupi mahmah khat vei pai na. Ei, nong, mobile bawl ding, inn teng bang ci, a lem dia ci. Ei, lem, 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 ci. A lai sai, thupi lua. Midang i leh, kai neng mal nai leh, kai ka ti ka ti kai lai ko ka khawm lai en do. Ai en teng nu piangthak, ka lai sai ko nuam sai lo ngai. An ni ling, an ni ling, tu bang pi ma to, to ba thak di na, Pasian thupha sang ni. Tua nu tu in teng nu pe, Pasian thupha sang tu. Maw to, lui bing bek zong, la ngaihpi, lo khat zong, vangam bangte na. Tu neu le lian le, vangam a bangte le. I hoih le hoih kei le, kocik kocik le, Pasian thu tawh om khawm a i te pen, bukno khat zong, nuam maw tawh, Topa mu tak ciang nuihpih ci nai le. Tuni na, i hoih le kocik ta le, Pasian mu tak ta et lau sai na, hong nuihpih ding, hong lungdampih ding mah, inntek nu inntek pa pen piangthak sisen na lungdam hoih suak. Bangci a piang bangbang a Pasian hoihna tawh thupha sang a Pasian patkhop ding pen mi tam lo ding ve. Tua hi ciang a, tua hi ciang a, vangam ni ke Israel te bangci a le, pauna khat a nei pen. Innkuan nuam lote hell gam tung lo ding uh hi ci na. Israel te pan a, innkuan nuam lote pen hell gam tung lo ding hi ci. Lamdang kisa bang hang a, innkuan nuam lote hell gam tung lo ding hi na cih bang cihna hiam ci. Innkuan nuam lote pen maw, hell gam a tung ding hi nawn lo in a, hell gam a tung khin in a, a tunte zong kilamdang lo ding ci a, cihna hi ci a ve. Innkuan nuam lote pen hell gam tung lo ding hi ci. A cih nopna bang a cih lote, vantung gam, hell gam ah a tun ciang zong, tulaitak nuntakna bang a kilamdang lo ci pen a, hell gam pen Tuni na hell gam uh tung nuam le ciang innkuan kilem ding, hanciam ding, ai na. Innkuan nop theih ding tung ding. Tua na kitottot te bel hell gam ah a zong kilamdang kei va. A sa zong sa sa ni, ai na. Na zong na sa ni hell gam ah ci ve. Tua ciangah innkuan kilem tawh pen hell gam tung lo ding a, amau leitungah a hi na, hell gam tung tek tawh kilamdang kei ci ve. Khristian te nuntakna sungah tua tel innkuan sungah nop theih nading na. I tu nupate hong tung te innkuan kilem theih na hanciam ding. Maw, hell gam tun loh nading na, vangam malep a suah theih na. Numei hang a. Maw, kilemna, vantung gam nop theih na hanciam ni. Om lo khat peuh omsak, a kilem lo kilemsak. Kong sing le Kei sing pen, lettama pen nawt sitset le a gawm tak ciang a, bit sitset le. Ai na, lettama pen kua hi a, Jesu Khazih. Jesu Khazih i kikal om nak le, kong singte, tei singte, mah bang a kilem sitset ding ve. Ai na, nang tua pawl, nang tua pawl cih bang a, nang tua, nang nu, nang tua ve, nang tua. Na biak uh no pawl, ko pawl, cihte om nawn lo na, Jesu Khazih kikal om tak ciang a, a kilem sitset ding ci. Ruth in bang ci a, Ruth a lian 1 neu 16 sungah, Naomi kiangah zui sawm tak ciang a, Naomi in ciau ciau, ciau ciau ci. Naomi in a teng Ruth in ciau ciau ci a sawl pai ke. A lam nu heh lo le a, Ruth in ciau ciau bang sawl sawl. Kei ciah ding hong pai hi nawn keng, na paina pai ding, na ciahna, na giahna giak ding. Na sihna si ding. Na kivuina vui ding. Nangmah Pasian pen keimah Pasian hi ding a, na minamte nangmah keimah minam hi ding hi. Na behte keimah beh ding. Nangmah keimah bung ding hi. Sihna in hong khen nawn lo ding tawh. Ci na. Tua ciangah sihna hong khen mah nang kong nusia nawn kei ding, Topa'n nang kong nusia ta leh Topa'n dawp kei ta hen ci maw, kiciam lai. Tuni a monu mopa kiciam dah la maw. Kiciam lai ve. Hong khen kei ta, Topa in hong dawm kei ta hen ci lai ve. Tua kiciam lai, kiciam tua ve. Tua Ruth in tua kiciam om ve, ai na. Ci a ding a pai nawn kei ci heh kei. Tua cihtakna thumanna tawh lawmpa a kiten ahih ciangin Ruth pen a monu, a tengnu tawh amah pasal sia ahih ciangin a ciah ding pen a deihsak hi, pasal nei kik tawh ciah a deih hi na, amah ut nawn lo ahih ciangin a tengnu si ding le bel ahih ciangin tua pen khangto khangto Ruth in a tengnu Naomi pen bel thapai kei ciang ciang ut pen a ut le tua tak ciangin aw ci-in a tengnu in pom in pai o le, tua lo pai ci-in a deihsak in Boaz mihaupi khat tawh hong kiteng la, mihaupi ngah lai, nuam lua kisa in tua pan Jesu hong suak lai. Bang hang, a cihtak manin a suan le khak tung pan Pa Jesu Khazih a suahna pen tu-in citakin om le hang, mihau milianpi ding a suan le khak te pen Pasian zang minam. Tua tawh Pasian deih minam. Mo tu ai tu pha ngah ding. Tua cu Pasian amah cihtakna pen manpha mah hi cih pen i nuntak dingin hanciam ni. Tu ciang nuntakna sungah i nuntakna hanciamna khempeuh innkuan sungah nasem ding bulphuh ding mah tawh, innkuan sung nop theihna nan nasepna mah tawh. Nasem cih pen nasem ding lo kuan lo mah, ci te ding na, thanuamna ve, i lo kuan lam khawng thil ding. Kei kuan kei, kei tu tawi khawng ka ta len, kei cih khawng lo ding na, innkuan. Kei ka lo kuan ni bel, na mat si te kuan ka ta len, kei cih hi nawn lo ding na, nasem ding innkuan sungah, nasem ding, inntek nu pen a sep mah bang a hau, ung lian cia, thanuam ei ciang a, tua khe khap dui ding a, tengnu tawh ban cih bang a, a kalsuan ding mo lui mawk ei ciang a, tua i hanciam theihna ding a, tua thupi hi, tua ciang a, innkuan om theihna ding a, innkuan om manna, pawlpi om hi, pawlpi om manna, nupa, a ban ban om manna, i nuntakna sungah, nu bel pa bel te nuntakna sungah, hanciam ding, a pai bek, a ne bek hi lo in, nasem hanciam ding a, innkuan sungah, i khantoh theihna ding a, mi khat kibehlap, an tang hai nih hai thum kibehlap ding. Ko hi la huan ngei, kibehlap nang kia ci na, khan nuam lo thei lai. Tua la hoi, ai an tang khan ding, mi zong khan ding, nasep zong khan ding, hauhna zong kikhan ding. Lai, na san na zong khangto ding. Sipian zong khangto ding. La, tua khat te ci tak luen. Nang nong pai tak ciang ko hai nga tak huan na. Kikham le ma ka ci ci thapai kei na. Takha pian ta tawh ciah lak a. Takha pian ta tawh hamsak lak tua dan. Teu nu teu pa hong om thei dan dan ni lo. Mi khat kibehlap ciang a, i monu pen hai mah di hai ni behlap ni. Sisak ni sak thit pen phul liang a ni sak ni maw. Na sem sak ni. Nu ni. Tua pen i neih sa uh khang di, i neih tawn uh khang to di na, khang to na, om to di na. I sep bawl zong i hauh na khang to di ciang a manpha mahmah di hi ci. Tuni na innkuan kilemna, nupa thupitna, innkuan sung nopsakna, makaihnate, nupate tungtawn a innkuan a nopna a khangto, nupate hangin ah innkuan sung, i pawl sung, i minam sungah a hong khangto ciang. Tua ciang monu pen i pawlpi bang paikhia ciang ah, kei i pawlpi Tuiphum biakinn ka pai nuam kei ci lo ding in ah, ka lawmpa Pasian pen keima Pasian i bawl lai ciang ah Tuiphum biakinn tang khiam hiah ding ta ve. A nute in leh thei nawn lo ding. Ei na, pawlkhatte kibang lo in ah, kei kai ciang ah kei Tuiphum keng ci-in ah, ei kikhawm taktak. Alsite aw, alsite kikhawm taktak. Na pasalte Pasian bel Pasian lo hia? Na pasalte biak na piak kul, na pai kul, a behte kiang na pai kul. Ai na, ama mite mi hi na cih kul ei ciang a, dan a, a citak ding a tua bang a mo hoih mo pha a suak ding tua ei ciang a, nupa tungtawn a innkuan nuam a suah theih nading ei zongin ah, innkuan thupitna, innkuan hauh a bulpak patkhiatna, innkuan i na tungah nasepna, khai gamtang zai nading maw taw, Pasian gam a ding hong nasem ding maw taw, Pasian na ung tak ciang a, Pasian hi piangthak ding, thum lote thumsak ding in ah, hanciamsak ding in ah, Satan gam sat pai ding in ah, khai gam suaksak ding in ah, tua pen innkuan, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding a ci ngam ngiat ding a, a behlap sawnsawn ding Topa in ah i tan ciat a ding thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni siapa tung panin ah Pasian kammal piakna tampi zakna tungtawn Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. In tuni nupa thu ahih mah bangin ah nupa i cih pen thugen siampan bang na ci, nupa i cih pen company khat a phuan tawh kibang hi ci. Tua ciangin ah company khat a om tak ciangin ah, company hoih khat a om tak ciangin ah na hoih tampi piang a. Tua mah bangin ah Pasian Lai Siangtho tawh kituakin ah Pasian company hoih ahi dingin Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Hunte zong a zo lam kuan hi in ah, Tedim labu ah 400na sa in ah, tua khit tak ciangin ah tuni Topa'n thupha hong pia in ah kipat pan i zawh dong Topa'n hong gualzawhpih lungdam kohna tawh hunte a hial bawl ni. Lungdamna le kicinna, i heina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan kim le innkuan sung i le hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan kim le. Leitung khempeuh lungdamna, lungdamna ding lungdamna, innkuan kim le innkuan sung i le lungdamna ding lungdamna, innkuan kim le. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it le. Leitung teng ki-itna ding, innkuan ki-it le. Letsong na ding, vantung letsong maitaina, Pasian van pan hong muipih, innkuan ki-it le. Innkuan sung ki-it le. Pasian van tate kicingin Topa Pasian siangtho kitenna kiang bek hi lo in ah tun hih lai munah biakpiakna khat ka nihnate uh nangman hunte kipat pan a lai zong a tawp dongin gualzawhna nong piak manin lungdamna kong ko uh hi. Hihte sungah Topa Pasian nang en la hih pawi in Topa a manpha in ah a tawntunga a siangtho biakpiakna namtui suak in ah tuni in Topa hih hunte sungah hong kihen kammalte mah zong a za ngai mite adingin a manpha hong hisak ta in. Hunte gualzawhna nong piak mah bangin malkalsuanna khempeuh zong nangman thupha nong piak dingin sihna pan a thokik Topa Jesu min suangin tuni a khempeuh na khut siangtho sung kong ap kik hi Topa Pasian aw. Tu-in ah dena inntek lam panin hong pulak om mah bangin ah ei teng nek dinga hong piak ahi ankuang a dingin ah thungetna, neknek tawh thunget tawh puah dinga tu-in ankuang a dingin ah thungetna hisak ni. Topa Pasian, tuni tak lamin ah na tate innkuan sungah mopawi nasia takin a bawlna tungah nangman thupha hong pia, na tate ngetna sangin a kicing zaw, a picing zaw, a zaizaw in ah na nong sep manin biakpiaknate, lungdam kohnate a siangtho a limci thei pen in ah nong zawhpih man lungdamna hong ko ung. Hangin ah hih bang mopawi nasia taka a thupi taka hong pian theih nadingin ah innkuan pan inntekte thupulakna om bangmah in supna beina a neih hon khat mawm in ah tuate tung panin ah a neihsate hong sukkhia in ah lungdamte kilungdampih ding cihna kammal om tungtawn a lungdamna mun ah nek theih ding, dawn theih dingin ah ante, niangkhumte hi ta leh sok le pi ke nang lawng dongah Topa Pasian a paikhawmte nek dinga hong vaihawmna tungah Pa aw, hihte ka ngaihsut tak ciangin ah mo neihna hanga lungdamna ahih man a sup nop luat man zong hi kenteh, a bei nop luat man zong hi kenteh, nangmah kiang pana hong pai thupha a lunggulhna tawh mo a neih man a lungdamna hi a, mailam a dinga thupha tampi tak ngaihsut man ahih manin hih mopawi bawlna ah a supna a beihnate, ganpite go a, antangte hi ta leh na khempeuh sukkhia a beihnate khempeuh ah na kamciamsa bangin a zahzah khat tungah thupha hong piaksak inla, meltheih tanau a nai a gamla pan supna beina a neite zong supna beina tungah mopawi thupha mah na tungsak ta in. Kipanpih a it le ngaihte mah tawh meipumte zangin zekin, vokluangte, akluangte zekin, niangkhumte zekin, tampi tak a supna beinate Topa hih mopawi siangtho kitenna hanga thuphate mah zong na tungsak inla, amau a kizomte inntek bangkua pan kipan kawm a khempeuh in zong mailamah hih sang na picing zaw, a zai zaw, a kithup zo semsem dingin zong masuan a ban a nei ciat na tate na hisak ta in. Topa Pasian, tuni takin ah zong hih lai san mun ah ankuang nasem tanu tapate le it le ngaih a kawm a khempeuh in nitak lam hong neh luat takteh a vaite uh zong siang baih nuam hi ding hi ven. Pawlkhat ante na pia in kuanggingte ka zak uh teh zong kuamah khempeuh hun bawlte zong kiom thei nawn het lo a, ahi zongin nong gelsaksa Pu Gemte man thei nai lo ka hih man un ah a zo takteh ankuang a ding thungen pan ka suak uh a, a nesate a nekna ah, a dawnna ah nek khelh, dawn khelh, hak khelh, thalh khelh ci om het lo in ah a ne a zangsa khempeuh a taksa ding, a kha ding thupha suaksak inla, ki-itna ankuang, nangmah phawk tawntungna ankuang, mopawi ankuang an lim pen na suaksak ta in. A zang nai lo, ne nai lote zong Topa a siangtho tak, a limci tak, a lim taka ka nek ka zat theih nading uh taksa a ding, kha a ding nangmah phawk tawntungna ankuang nong suaksak dingin lungdamna kun Jesu min tawh ante a zangzang ding ka hi ta ung hi Topa Pasian. Inn Suan